rafting o rappelling, ATV adventure, infinity pool, children's pool, cottage, function hall, souvenir shop, restaurant, as in lodging rooms. Mga kababayan, talaga dumana, pa-take off na, asinso na. Pa-asinso na talaga ang Katanduanes, sinakayang pugulan. 88.7 Radyo Oras. Ang ETV, nakakunyang ko lang ini sa Albay, pero dyan pwede man palan. Pwedeng pwede. Kasi kadakol man dyan yung mga mountainous area na pwede mong kuyan, pasiringan. Sige tabi. Ini kuyan ini, pribado ini. Ano? Pribado ini na dapat suportaran kan lokal na gobyerno. Sisay ang alkalde dyan. So dati so veterano, so amigo kong veterano na ang laban, sabi niya, kang primero hinapot ko, ano tabi, Mayor Kamano, kumusta ang sa imong laban dyan? Aram nindo ang simbag? Dihado nga ako sa kalaban ko. Kunyan nga ako, kaya medyo malunggo ang buhay ni Mayor Kamano. Dihado nga ako. Awhanom pagkatapos ng eleksyon, siya pa man siyempre ang gana, inapudan ko, sabi ko, ason ka. Ginamitan mo na naman ng kuyan, veterans move. Kaya congrats sabi once again si Mayor Kamano dyan po sa munisipyo kan San Miguel. Ginamitan mo ng veterans mo ba sige tabi, dagos-dagos na Mayor. Asikasuwasan na ang sa imong nasasakupan. Sa masunod kayo ni, sa hiling ko retiro nini sa polita kasi Mayor Kamano, baad na mga aki niya, mga aki kayo ni, medyo kuya naman, hinog naman sa panahon. Kasi si Mayor Edna Bernal, garo nawara na ning kuyan panahon. Busy man sa negosyo. Sige tabi, so sa pang mga nagrelaban dyan. Igwa pa dyan yung mga yung TVS family, may kakayanan man. Isa na madisganar kung sa ino tarangkada na daog mo. Sa susunod, sigurado nga ganahon nyo naman ang tais pang politika, panapanahon sa na yan. Da isa na madisganar. Fight sa na man sa indong nahiling na negatibo sa ngunya na eleksyon na medyo nadali ka mo. Gibuhon nindong ko yan, di na mangyari sa outro. Tas siyempre mga kababayan, adyaon ng permi na may mga pag di mo nakuha ang sa imong kagustuhan, igwa na dyan ni Marlos na nag-tridor ngayon. Natural yan, normal yan pagkatapos ng eleksyon. Sige mga kababayan, dagos-dagos kita. Bagong araw kay Yorme Rodolfo dyan, talagang daing kalaban. Maray ang naganap dyan sa Bato, nagkasararo ang Rodolfo Buda Rodriguez. Buda, mahiling mo talaga iba man talaga ang commitment ni Mayor Johnny. Ang sa iyang inot na pagsuporta, inibahan pa mismo si Mayor Leo Rodriguez na mag-file sa pagka-congressman. Hanggang sa kuyan mga kababayan, hanggang sa katapusan, nahiling ko nga nagrespondi man duman sa nangyaring robbery ka nakaaging May 4. Kung saan mga kababayan, si Mayor Johnny may tugang man na nagkandidatong congressman, pero talagang ang commitment niya dumang kay Mayor Leo, mo niya nanggana congressman. Kaya ang Bato? Tama ang Bato, alisto. Sige tabi, fight sa nakamo dyan. Maray na pag-aga Malin Antonio. Fight sa nakamo. Dahil sa nakamo madisganar kan mga inot nindong experience sa laban sa politika. So mga nagkaradaraog dyan, mag-utro sa nakamo. Di man pwedeng nadaog ni sarong basis. Dahil na dapat saruan mo pa hanggang tulo yan mga kababayan. Ang puwersa hanggang tulo. Pag di kinaya sa primero, tiraon sa panduwa. Dahil ang puwersa nasa pantulo. Kaya sige, fight sa na ang laban. Ili nga si Engineer Sam Laines, dating mayor. Dinaog ni Pusoy. Dahil nakapanduwa. Iminotro. Gana naman siya. Arugang kayan mga kababayan. Di sana ka mo madisganar. Ganon talaga ang laban sa politika. Ganon talaga ang life mga kababayan. Sige. Riparo sa natabi. Diyan po sa pinapaabot sa tuya mga kababayan. Pero ano daw ang maray na solusyon dyan? Ang sa tuyang gobyerno nasyonal, nagkaigwa kita ning inaapod na kunyan
road widening. Kadakol nin mga kahoy na pinurutol, tangani lang papahiwason ang satuyang tinampo. Number 1, iwas aksidente, asin maging malibyano ang pagdalagan kan satuyang mga pampublikong sasakyan. Pero sa nahiling ta, mga kababayan, ang tinampong pinalawak kan satuyang gobyerno para maging malibyano, malinig, trangkilo ang pagbiyahe. So mga kahoy na hinarali na kaulangan ang tuminukal naging paramintras na paradahan, parkingan kan mga sasakyan. Ang iba pa, okay lang siguro yung may mga transaksyon na paramintras matunong naka-stoplight lang, ang iba pa pinag-aukupar na. Diyan ba nga ni mga kababayan mismong sa adyaon tampad ning Viwad, tampad ning anong church yan? San Rafael o San Roque yan? San Rafael Church ba yan? Tampad ning Birak MPS, kataning ka na Red Cross. Pag nag-aagi ka mo dyan, igo dyan yung sarong business establishment, mga kababayan, dapat piga-anticipate na dapat yan. Kasi ang National Road, bako yan, purpose ka yan para gamiton nindo o kupuran nindo bilang parking area. Bako po yan. Kaya nga ni, kung ma-rent ka mo ning lokasyon, dapat duman ka mo sa igwaning parking area and ay dapat ka mo sa National Road, yung panginot na tinampo. Kasi may mga sasakyan ka mo, mag-aarabot, mag-diskarga ka mo, so mga motor nindo adyaon nakaparada. So ano ang kahihinatnan? Ang gusto sabihin, nakaulang ka mo. Nakaulang ka mo, kana flow kang trapiko and pwede pa yan magkausaki aksidente. Kaya siguro, mga kababayan, pangapudan ta sa satuyang lokal na gobyerno, sa bagong matukaw, o kaya sa mga punong barangay, magibo ka mo ki ordinansa o kaya executive order kung iguan ng ordinansa yan. Executive order, mga kababayan, na naga-istriktong nagbabawal sa mga negosyanteng naga-apply kinegosyo na wara ni sa diring parkingan. Dapat saro yan sa tawaan nindo ni makanigong kunyan, kasi kung tatawaan nindo ning business permit tapos yung sa indang lugar dahil maning parkingan nasa National Road pa, kamo ang babasulon. Tinawan kami ning business permit o ano na, paano kita rosnos na naman kita ning rosnos kan mga business permit data man lang pinaghihiling kung ang sa indang lokasyon makaabala o makaulang sa panginot na tinampo. Aramtaman sa nabaga pauro-utro na kita kaining diskusyon digdi na aramtaman sa na ang National Road, ang road o panginot na tinampo, mga kababayan, dahil pwede dyan ang mga, dahil pwede ang pagbugtak dyan ng mga anuman na anuman na mga istruktura, maski movable pa yan, bawal nga ni yan. Kaya nga ni baga sa mga nagtitirenda dyan, dati sa tampad ning adyaon sa may hampang ka na PIA, pinahali baga ito. Tapos ngunyan nagiging parkingan. Ano na ngunyan, ano na kita? Ano naman kita, dahil sa nakita na karnood, ano naman kita? Good morning, Tabi, Konsihal Rolando Turusa. Harani sa ospital, kung may mga emergency, tapos maagi ka dyan sa may Viwad at ang traffic na dyan mga kababayan, ta simpre maliko pa siring duman sa ano bang pinaka names kayan, lingaw kung pinaka lugar ni na adyaon na ang adyaon na ang DOJ, adyaon na ang ano pang lugar ang adyaon, temporaring opisina ning adyaon sangguni ang bayan, evacuation center, as in iba pang opisina adyaon. Naturalmente maghali ka man digdi sa from market, mabilo ka pagtukad, malip side ka, so adon naman sa hali man sa Katsu, papaluway-luway, lain pa dyan sumaparada sa may Viwad, and lain pang maparada dyan sa may Birak MPS, lain pa ang maparada sa may GNT. So magapara ano na yan, hay na sa tuyang manager digdi. Kan sa tuyang munisipyo, maray na pagka morning Tabi,
yan ang dapat i-antisipar ta. Kaya nga ni ipinauruyag ang presidente ang bangketa, ipinaharali sa mga anuman na klaseng istruktura na nakabugtak sa mga nakaulang sa mga panginot na tinampo, tangano yung malibyano ang pagbiyahe kan sa tuyang mga motorista, iwas sa aksidente, iwas trapiko. Pero ang mamundong parte, piagibo naman lugod ni mga parking area. Ha? As I said, okay lang siguro kung may transaksyon para mintras naka-stoplight. Pero kung adyao na, may transaksyon na dyan, iyon ang pinagagamit na parking area, ano na kita? May gobyerno pa ba kita? Ha? Riparo sa naman tabi dahil naghahapot lang ang sa indong tugang sa radyo. Kung noorin dyan, kakaulayon ta ang kuyan, matukaw na alkalde kung ano ang sa iyang kaplanuhan kan mga problema digdi sa sentro kan Virac. Kung may mga failed man si Mayor Pusoy Sarmiento, kasi siyempre di man niya napiperto, kulang man talaga ang 3 years. Kung may pagkukulang man, baad lamang pwedeng mapunuan kang bagong matukaw na alkalde. Kuda dapat ang barangay official, sisi ba kapitan dyan sa... Sisi ang kapitan dyan? Ha? Sisi ang kapitan dyan sa kunyan? Sa SIB? Part pa yun ng SIB, ano? Kap! Ano na kita, Kap? Receive lang kita kay ni Kap ng honorarium. Ano nakagawa? Di ba ka para gaw-gaw sa na kita honorarium kay ni? Astahin na ka puntay ang mga tanod. Ha? Pahilingon. May mga nagka-traffic na dyan sa lugar na yan. Dyan po sa rong ko yan. Business establishment, tampad ng biwad. O pakiriparo sa naman tabi. Riparo sa naman. Sige tabi mga kababayan, sana ang satuyang mga pangapudan, ang satuyang pagriparo ratsada kan mga ganap kan satuyang palibutan, makatabang manlugod sa satuyang gobyerno, sa satuyang mga motorista, maging sa satuyang negosyante na medyo nakulangan sa hiwas. O turong ko tabi ha, ang lokal na gobyerno dapat maging stricto man kamo pag-adala nindo na ang lambang matugdok ning business establishment dapat hilingon igwaman dapat sindaning paradahan, parkingan ninda. Ta kung dae ari na pag-release ning business permit nga ta siguradong ikaman sa nakaiyan ang madidisturbo. Riparo sa naman tabi. Baad daisa nakita ning kurlogan ning botha ta nagpapagrumdum sa naman ang sa indong reparador. Mga kababayan, once again, salamat tuno na maray sa padagusong pangantabay kang programa digdi sa 88.7 Radyo Oragon Ratsada at iba pa. Ang tabay sa naman kamo sa masunod na programa sa aga mga kababayan. Alas 6:30 hanggang alas 7:30 ito yung programa ang Riparo sa na. And susundan yan Oragon Ratsada at iba pa alas 10 hasta alas 11 nin pagkaaga. Mga kababayan, sa mga dugang ni Dong kahaputan na dikodasing bagsangon yan katakod sa barangay election. Ang tabay sa naman kamo o postponement kan barangay election. Ang tabay sa naman kamo dahil bad sa aga makaulay na ang provincial DILG si Sir Alderico Razal. Sige mga kababayan, sa iba pang mga ganap digdi sa laog sa tuyang probinsya. Mga kababayan, sa tuya yan papasadahan sa programang Oragon Ratsada at iba pa. Once again, salamat uno na maray sa padagos sunod pagantabay. Sa technical side, Bro Bert and Bro Jim, salamat uno na maray. SM Rainy Sunshine, ako pa sa indong tugang sa radyo na iba. Skylon ngayon. Thank you so much and God bless Catanduanes. Tugong DJ, prestong mga bareta, musikang magayuno. Good morning. Hanggang sa aki talagang mga Basta Bicolano, Uragon! Basta Bicolano, Uragon! Basta Bicolano, Uragon! Uragon,